खरकजा तिप्राजोग साजोग साज्लाबाय तंनानि साजोग मारावबाय तंनानि मुचुंमानि o tongna muchungmano tini sopungui thangimanliya o khorokja tiprajik judurani jomatia belaino salkisa jora romai sak hamya ongmani o sak hamya ongui tongmani joraono jibi sak hamnogroko thangi sak naijakmani tini teibo wanama singsa ongui sak bemar manjagui tini matai sawi thangmani koktoma tini judurani jomatia o judurani kokthai kothmarokno khanawi ompi block president tipramotha Sanjay Jomatia tei bini logiwo thangi sugika Sukendu koloi Binendu Debroma aku songrok thangi no tini bini nok nokungo thangi chubachu ya farmani tini o judurani Jomatia theimani kokthai kothmarokno teino belaino khanang jagai tini je yak chukmani ya farmani chubachu rok abahai mangplerok bahaino kasawi phaika o khorokja tiprajik matai sawi thangnaini nikuma ongkha ompi ardi blockni bisingo naikolja gorjung kami hini tongmani o jagano tini o judurani Jomatiani nok nukhung tei kami Sini buku khoroksa judurani Jomatia bo jara sokya sani usung sano yakai thangka ke boni nukungo sing nukuni borok khariok ma haino sing bo haino khariok ja hakini wan sobai tini Tipramotha ompi block committee ni sakharmani bai ini sumaro phai boni nukungo sokya dekha gangga je mansak ono sing chuba soro baika tini o jaga phai sokya Tipramotha ompi block committee ni kesia Sukendu koloi okai manjaka YTF ni Vice President of Block Committee Pramdan Jomatia tei Binendu Jomatia no khobui kwbangma tini sikla rok tini oro manjakha sing obono isoni thanio sing soribo bo using sano yakai thangka jora sokya sani thei phano boni atma shanti manthong Ishwar bono kaham tongthong oboni sini sori hamba